Oui. Washitse. Wantanze. Muratara. Ni hari umugabo. Wari uje kururangura rero umwanya ntarazi. Turi kumwe. Namahoro. Nyakubahwa mukuru mutungo. Ko muzindutse? Impore. Ni impore. Mahoro neza. Ko muzindutse ba? Hatari kabisa n'ingorane dufise. Dufise ikibazo n'uyu mushinga ndahe. Ubu nyene. Jewe urumva mbere twatomboye gusanga ngaha. Jewe urumva namuhaye imangazini. Ndamuha imangazini ndamwizera nk'umugenzi nk'icuti. Ndamubwira ati imangazine irabe. Basha uyirabe neza uyidandaze inyungu zurabika nzohora nduga tugira contrôle. Aca afatana n'agakobwa k'agakobwa karagegena magazini yose karayifyeka Iwawe. iwanje. Rero uyu rero ubu turi muri zuguru zuguru turandikiranira aremera yuko azoyindiha. Mwanyumva urantegera neza gamushinga. Yego. Turandika twanditse ambwira aranyemera yuko azompa itongo arandika n'urupapuro ubwatsi uranyumva. Yego. Unteze yombi ubwatsi ambwira ko azondiha ubwatsi ruguru. Uyu nyene. Uyu nyene basha ce ndamubwira nti sawa ubu rero hari hageze ko nza andiha ubwo bwatsi. Mutama seko seko. Ivyo none avuga nivyo. Mushinga. Ivyo vyitonga avuga arimenya. Je turabivyanditse ibyo twandikiraniye. Mwarandikiranye. Yego. Nta bindi ivyo vyitongo arimenya. Vyanditse. Mwarandikiraniye. Twarandikiraniye. Ndafise urupapuro muto ndarufise basha. Twaranditse. Kwandika ni vyiza. Abona akagumije ndakabika kure. Yego. Aya nivyo. Jewe basha je muturabire n'ukuri. Naka. Nireka ndamwihera. Mushaka rero ndabasomere. Yego. Ivyo mwandikiraniye. Jewe seko seko kubwo guhombesha imangazini ya JP Me. nemeye gutanga ubwatsi bwa ruguru. Subiramwo aho nyene. Nemeye gutanga ubwatsi bwa ruguru. Sawa. Itongo. Nivyo. Nibyo. Nivyo. Ega nuno munsi. Niho mu buhana. Uno munsi nyene. Jewe rero mundindire gato. Ngibi Ndindira. None agiye kuzana iryo tongo ubwatsi Sinzi ibyo agiye kuzana mugabo jewe itongo. bw'abahanyi. Hinge turindire usanga ari usanga agomba gusubiza ibyawe rero. Wewe murindire gusa. Reka ndindire na jewe. Mushingana. Mushingana. Ibi nivyo ni ibi navyo ni biki. Mushingana ntiyanditse ubwatsi. Mere hajya nyene. Hajya nyene. Ibyo wemeye. Nemeye gutanga ubwatsi bwa ruguru. Umva bwo kugatumanya Mushingana. Sivyo vyanditse. Yego nivyo vyanditse. Sinemeye ubwatsi bwa ruguru. Ubu nubwo twaje tukuye Bujumbura. Ibi nivyo ni ibi navyo ni biki. Mushingana ntiyanditse ubwatsi. Ivyo mbona ariko. None nzanye akazi kamwe. Nawe uvuze mu bwinshi akira sinavuze mu rudende. Ubu nivyo iyi niyo tongo mpaye. Iri niryo tongo mpaye. Ariko ngani handitse tongo. Handitse mwambwiye ngo ndabasomere ivyo mwandikiraniye. Sivyo? Muga handitse ko yemeye ubwatsi bwa ruguru. Muga nkabazi ko ubwo bwatsi mu gisagara bwo bacayo. Ubwa ruguru. Niyo mpamvu twaduze. Mushingana. Ntibiherera. Uyu mugabo aranyutse. Akoze. Aranyoza uranyotsa. Ndamwoza gute? Ivyo muravyumvikana? Ndamwoza gute? Utegereza kunkura kw'icayi cose unyambitse jewe. Ntaye umwanya wo kuduga. Ugiye ko unyaza utwanje. Hanyuma umbwire ngo ndakoze. Sawa, reka ndakoze. Yego mutama reka Ndakoze. Uranyoza. Mushingana aranyoza. Wa wundi n'umugabo n'umugabo. No chanda nkama gacupa. Aratwoza. Yego vrema. Uri ndashoye. Aranyoza. Ndabere mukuru mutumwa ndakibone. Ndakoze. Aranyoza. Aha naje mugabo ndaruka gacupa. Ndabere mukuru Ndakoze. Mushinga. Wabona. Uvuze ko ndakoze. Raba. Jewe none sindamwogeje, ansabye ko ndamwoza, sindamwogeje nanje. Mwaje kunkinira. Mukuru w'umutumba, jewe yanyandikiye ubwatsi. None sinabuzanye. Ngubu ubwatsi ampaye, siko uba mbwiye ngo ndamwoze. Anene ngo Nanjye kwangata mama ndamwogeje. ngo nwicupa nawe muciye muzana amata. Ndamwogeje. Ndabikuriye. Seko seko. Urakangozesha. Burya umuhinga ahingurwa n'uwundi, nuwujye idahura n'imisozi nayo abantu barahura she. Kandi umugabo n'ujya utuwiwe n'utwa abandi. Genda wari jewe n'imitwe. Mwabagabo, ibyanyu. Ehe.